Awe nos ta cuminsa pa por brinda un bista riba finansa publico. E no por bay den un solo biaha, pero si nos a cuminsa cu e parti mas importante, cual ta duna un bista riba presupuesto di pais Aruba. No solamente presupuesto 2022, di cual ta wordo traha riba dje, pero principalmente tambe presupuesto 2021, di cual nos ta yega na fin di aña y manera custumber, na fin di aña ora nan ta hasi e cambionan necesario den e presupuesto pa asina e por refleha locual ta e trabounan cu gobierno a hasi, cambionan cu a surti den e aña cu ta transcuri y pa cual e ora eynan e apoderacion di Parlamento di Aruba ta necesario. Pa cu esaki mi por informa, dus cambio di presupuesto 2021, tin algun documentacion di cual ya caba nos a presenta na Parlamento di Aruba. Entre otro ta e najaarsnota 2021, di cual e ora nan Parlamento ya ta wordo informa ariba e cambionan mas grandi cu tin. Por ehempel, e ta asina kinanan cu e deficit pa cu e aña aki ta 140 miyon mas chikito y tambe tin algun otro cambionan cu ta tecnico, pero importante ta cu mescos cu e añanan nos dilanti, ta asina, perdon, e añanan nos tras, gobierno a keda traha den cuadro di apoderacion cu Parlamento a duna gobierno pa traha den dje. Es decir, gobierno no ta bini pa pidi extra placa, pero gobierno orinan ta bini pa duna cuenta riba otro cambionan cu tin y hasta ta mustra awor akinan cu tin un deficit cu ta mas chikito cu a premira na prome instancia. E informacion ey tin den e najaarsnota y siman pasa nos a cuminsa cu e reunion ariba e parti akinan caminda cu nos a informa Parlamento. Pues Parlamento tin tur e informacion aki caba. Hunto cu esaki, 1 di november, CAFT tambe a brinda su conseho ariba locual ta e cambionan di e presupuesto y pa cu esaki tambe ora enanan gobierno a tene ora enan den consideracion kico ta locual cu nan a pidi. Y aki nan sigur tin un punto cu ultimo tempo ta hopi den discusion y cu aki rato lo mi bay explica ampliamente, y esey ta e vacaturanan di 8 miyon. Esaki sigur ta un di e puntonan cu CAFT den su conseho di 1 di november a trece dilanti y di cual tambe den e parti di oposicion a trece na banda, a trece dilanti anto cu con por ta posibel cu gobierno, no obstante con e situacion aki nan ta, cu tin un recorte den locual ta e salario di e ambtenaarnan y awor aki nan ta bini cu un vacatura di 8 miyon. Kico ta explicacion, kico ta e urgencia? Y pa cu esaki orinan mas laat mi ta duna un explicacion amplio pa asina por tin un bista di kico nos ta papiando akinan y pa kico e ora einan no por a cumpli cu locual ta e recomendacion di CFT pa por haya kita e 8 miyonnan akinan. Despues tambe tin otro consehonan cu CAFT a duna, ta consehonan cu a wordo sigui y den nan e orenan bo ta wak tambe cu ta logra sigur pa locual ta gastonan pa baha esakinan, tambe pa locual ta gastonan di servicio y producto. Bo ta wak cu esaki orenan tambe ta wordo cambia, no mes un hopi cu CAFT a pidi. CAFT a pidi pa scrap cu 30 miyon florin, pero gobierno a logra te 2.5 miyon florin. Pa kico? Pasobra cu tin gastonan cu ya caba ta wordo haci, cu tin cu wordo paga, y no por ta asina kinan cu nos no por sigui e conseho di CFT den cual nan ta bisa cu e gastonan cu bo haci keda sin paga nan. Asina, un bon gobierno, bon gobernacion, no ta den otro. Nos a explica tambe cu ta gastonan cu ta necesario pa cu un pais Aruba. Nos a indica e parti aki tambe den y p'esey ora nan ta logra na baha esaki na 2.5 miyon y no e 30 miyon cu CFT a indica na prome instante. Tambe, e un di e puntonan tambe ku ta hopi importante pa menshoná i di kual tambe hopi diskushon ta sigui riba dje, ta kaminda ta bisa ku si, pero Aruba no a kumpli ku lokual ta e e palabrashon ku tin hinká di lokual ta pa baha gastu di personal, esta e beleidsverlaging personeelskosten, e dokumentashon einan. Importante pa indiká den esaki ta ku Aruba ta huntu ku Hulanda den lokual ta bira e diskushonnan pa asina nos por yega na lokual ta bira e supervishon pero den forma di e RFT i esaki ora nan ta pone ku ta kambia senarionan di lokual ku ta bira e targetnan ku gobièrnu mester yega na nan, e normanan di kual ku mester adherí na e kaminda ku nos ta bai pa un finansas públiko manehabel. Nos tur sa ku den esaki manera e tur lokual ku ta wòrdu tresí den landspakket, sigur pa e punto B, Einan ta kaminda ta akapará lokual ta bira e gastunan di personal i eiden Aruba ku Hulanda a yega na un akuerdo kaba ku na 2027 e gastunan aki mester por yega 10% di lokual ku ta nos GDP. Ke men ku otro palabra a kambia lokual nan bisa antes tabata ta just un sifra ku kada aña ora nan ta kambia el a kuminsá na kuater nuebe shete perdon shete nuebe miyon i ku kada aña mester a keda baha 3%, pero awor aki nan nos ta bai over na un otro norma i esaki ta e motibu di kual tambe nos a splika CFT ku dor ku ta bini afspraaknan nobo, p'esei e ora einan mas ku klaro tin targetnan den e BVP ku nos no a logra yega na dje, paso ya bo energia komo pais ta hinká den un otro kaminda kaba pa bo asina bo por hala e otro targetnan einan. Pero no opstante esaki, den kada uitvoeringsrapportage i den e último akinan tambe e URK 3, di kual ta un otro dokumentashon tambe ku nos a brinda na Parlamento di Aruba, pueblo en general, pasobra bo por hayele ariba gobierno.aw. Eiden tambe bo por wak pa kada parti di lokual ta trata e BVP akinan, kiko a wòrdu hasí pa por baha e gastunan di personal. I aki den e orenan ta duna e orenan e rekonteo i mas lat nos lo por mira tambe den e presentashon aki ora ku ta duna un tiki mas splikashon sigur pa lokual ta trata e parti di e 8 mion ku tin tumá den 2021 pa lokual ta vakaturanan. Un último punto tambe ku ta importante, pa lokual ta trata kambio di presupuesto 2021, ta e komentario mas ku klaro ku CFT a duna resientemente, ariba lokual ta bira orenan e raportahe akinan. Desde ku tercer kwartal di pais Aruba nos a duna un indikashon kiko tur ta e sifranan i pa ku esaki orenan CFT tambe ta haya dokumentashon aki i ta duna su opinion. E opinion aki a wòrdu duná dia 24 di novèmber último i gobièrnu di Aruba ta trahando riba lokual ta bira e ora einan e kontesta pa esaki. Aki den ta importante pa menshoná ku ta pasa dus nan mes ta indiká nos a hasi sierto kambionan ku ta bai bini, por ehèmpel den e presupuesto, pasobra dor ku e kresementu ekonómiko ta mihó ku primirá, mihó di ora ku nos a traha ariba e presupuesto, e ora einan mas ku klaro dus ta tin kambionan ku tin ku tuma lugá i p'esei e ora einan CFT tambe ta indiká e parti aki den dje. Aki den ta importante tambe, CFT ta indiká na nos, e ta duna nos komo konseho un par di kos, entre otro, manera komo a indiká na boso over di e BVP, over di e gastunan dus di personal, kiko nan kier wak e horinan den e próksimo kwartal, ku nan kier wak informashon ariba dje. Tambe nan ta pidi nos pa duna mas informashon ariba e maneho finansiero, dus lokual nan ta yama e nulmeting, esei ta trabounan ku ta wòrdu hasi pa nos dor di Centraal Accountantsdienst i algun di e trabounan aki ta wòrdu hasi dor di kompanianan privá, ya ku e kapasidat pa hasi tur esakinan ta ménos. Banda di esaki tambe nan ta pidi nos e ora nan pa tur locual ta identidad nan cu ta relata na gobierno, pa e ora nan pidi nan pa por pone e placa e 2,6% di recorte pa pasa esaki nan pa pais Aruba. Esaki tambe un punto cu ultimo tempo tin hopi discusion ariba dje y manera m'a indica boso, awe mi ta cuminsa cu algun di informacion, e mas importante, presupuesto di pais Aruba, pero mi lo sigui nan elabora ariba tur e punto nan aki nan. Entre otro, e 2.6 aki nan. E ultimo e di penultimo punto di CFT ta tambe cu ta pidi nos e ora nan pa locual ta trata subsidio di salario. Nos tur sa awor cu nan tin compania nan cu a haya di mas fondo pa locual ta trata subsidio di salario y pa cu esaki ora nan nan tin cu paga e placa aki back y p'esey ora nan nan ta pidi nos e ora pa por hasi locual ta e control di locual ta e aña aki nan y pa duna informacion aki prome cu 1 di april di otro aña. Y finalmente e ora ta pidi Aruba tambe pa cobra locual ta e loonsubsidie cu a wordo duna di mas y pa integra esaki den administracion di locual ta gobierno di Aruba. Contesta ariba locual ta comentario nan aki, na momento nan aki ta wordo traha, mi ta trece esaki dilanti, paso m'a ripara cu hopi lihe e informacion aki, paso mi cu a yega diahuebs anochi, 9:40, m'a haya informacion aki for di CFT, y ya caba e dia despues e tabata den corant, kiermen por imagina con lihe e informacion aki tin den prensa caba. Pues no ta un problema, si nos tin aki nan pa brinda e explicacion necesario. Importante tambe ora nan pa menciona ta cu awor cu nan e siman aki ta trahando ariba locual ta e contesta nan ariba e conseho nan cu Raad van Advies a duna ariba e cambio nan cu tin cu bini den presupuesto 2021. CFT ya a duna su opinion y awor cu nan gobierno ta trahando ariba esaki pa asina ora e informacion aki por yega hunto na parlamento pa esaki por wordo trata, e cambio nan di presupuesto 2021 por wordo trata e ora nan prome cu aña caba.